Buenos días a todos, bienvenidos al canal, queridos amigos. Eh, antes de, de presentarles a mi invitada de, de este video, quiero contarles que a principios de diciembre del año pasado se nos presentó un, un problema en mi familia y mi esposa y yo pues doblamos rodillas cara al piso y... Empezamos a orar, a rezar, a pedirle al Señor Dios Todopoderoso que nos iluminara cómo podíamos resolverlo. Y obviamente pues que el amo y Señor del universo no desampara a los necesitados, pues nos dijo qué hacer. Entonces todo empezó muy bien, gracias a Dios, pero habían ciertas cosas que nos iban a llevar un poco de tiempo. Entonces... El, todo el contenido que ustedes vieron en febrero yo lo preparé en enero porque en, en febrero iba a estar un poco ocupado. Entonces les agradezco mucho todo el apoyo que, que recibí en ese mes porque no estuve completamente activo ya que pude contestar un poco los, eh, los comentarios. Eh, no pude ver videos de la comunidad debido a todo el, el proceso que estaba que estaba pasando junto con mi familia eh, nuevamente muchas gracias porque si no fuese por Dios por mi esposa y por ustedes por la comunidad pues este proyecto no no existiría entonces eh, lo bueno es que bendito sea Dios ya todo está resuelto ya empecé a ponerme al día y estoy bastante Bastante emocionado porque hay mucho material por ver. Y como siempre de buena calidad. Entonces ya estoy contestando comentarios y todo eso. O sea, ya regresé. Entonces eh, pido disculpas porque no pude ver, como les acabo de decir. Eh, videos y contestar eh, eh, comentarios. Y todo este proceso de que nos. que nos apasiona tanto en YouTube. Pero ya, ya estoy de regreso. Entonces, nuevamente muchas gracias porque no, no me abandonaron, estuvieron ahí con mis videos. Y pues ahora sí les muestro a la invitada de hoy. Bueno, amigos, les presento a mi invitada de hoy. Es una Estrobilantes erianus o también llamado Escudo Persa, o planta púrpura real. Esto no lo hice con esa intención, pero fíjense que esta planta eh, no, no soporta el sol directo y eso que no está recibiendo el sol de la tarde. Y miren cómo se puso. Entonces, decayó en aproximadamente unos 15 minutos que lleva aquí. Entonces aproveché para mostrarles, pero realmente no... No era mi intención, entonces solo voy a agregar un poco de agua y continúo. Ahora sí, ya agregué agua. Eh, realmente no la riego mucho porque no quiero tener problemas con, con pudrición de raíces, pero aquí está. Entonces, espero que cuando termine el video, pues ya se haya levantado un poquito. Fíjese que esta planta es tan hermosa porque maneja eh, de 3 a 4 colores. Eh, Está este color púrpura, que sería por decirlo así, el, el, el fuerte, y este que está el débil. Pero estas son las plantas jóvenes, las, las que ya llevan bastante tiempo, como esta, siguen teniendo el color púrpura, pero no tan fuerte como el de arriba. Y aquí se maneja el color plateado con el verde. Entonces, es una planta muy hermosa, es originaria de Birmania, del sudeste asiático. Hay aproximadamente 300 especies de este tipo. Eh, Fíjese que en maceta alcanza más o menos como un metro, un metro más o menos de altura. Pero si la dejamos directamente en la tierra, pues ya sería eh, posiblemente metro y medio a dos metros. Entonces, es una planta de tipo arbustivo. Entonces, eh, como les decía. Eh, unas 300 especies aproximadamente de este género. Eh, fíjense que vulgarmente se le conoce como escudo persa, pero eso se debe al sinónimo científico de Perilepta Diariana. Y ahí es donde tiene su nombre. Como les dije, es originaria de. de Birmania. O sea, podríamos decir que es una planta asiática, porque eh, este país colinda con India, China, Laos y Tailandia. Entonces, como les dije, ese, ese se maneja desde un punto de vista, yo creo que es una planta que se podría decir como un tipo arbustivo, porque aquí ya vienen los esquejes de tallo, aquí vienen dos. Esta la tengo aquí porque se me está, se me está yendo para un lado, entonces tuve que poner este tutor para poder detenerla como les digo esto está así porque no soporta el sol directo y como les digo no tiene no lleva mucho tiempo aquí y no es el sol de la tarde entonces pero si sí le afecta esta la tengo en mi invernadero pero como ustedes sabrán eh, uno de los problemas que tenemos todos los coleccionistas y no solo de plantas sino de cualquier eh, cualquier objeto es que Sufrimos despacio, entonces ahorita estoy modificando mi, mi invernadero. Y, y que por cierto, ahí tengo las puertas, estoy haciendo modificaciones. Entonces tuve que sacarla, pero la tengo en un lugar, siempre cuidando que no le afecte el calor. Porque ahorita aquí donde vivo, si ya estamos en, en verano y ya se está complicando bastante. Eh, Quiero mostrarles algo más. Fíjense que esta planta eh, escasamente, porque no siempre, da flores. Y unas flores son muy bonitas. Lo da más o menos entre otoño e invierno, más o menos, por ahí va. Y fíjense que eh, son acampanadas. Aunque hay algunos que dicen que son de tono azulado y otros de morado fuerte, posiblemente como este. Yo no las he visto porque esta belleza todavía no me ha dado. Como les digo, es escasamente lo que da eh, cuando recibe sol directo, como lo que está pasando ahorita, es de que eh, se debilita así como está esta ahorita aquí. Y el otro problema es de que eh, las hojas empiezan a como a contraerse, como, a, como haciéndose una, una rueda, algo así, así a cerrarse. Y empiezan a quemarse los ápices, algo así como está aquí, las puntas de las hojas se empiezan a quemar, pero con los cuidados adecuados. Y como les dije, la saqué del invernadero, entonces estoy tratando que no le afecte bastante. Eh, no tolera heladas, así que dependiendo de dónde vivamos, tenemos que cuidar eso porque si. Sufrimos de ese tipo de problemas, de ese tipo de climas, perdón, tendríamos que eh, colocarla dentro de casa o en un invernadero. El riego, eh, ahí es donde yo les comentaba que tenemos que tener cuidado porque eh, empezamos a regar cuando la parte superior del sustrato empieza a, a secarse. Eh, si sí, es que fíjense que está haciendo mucho calor aquí, entonces está complicado. Por eso me vengo un poco de, pero es por eso. O sea, estoy igual que ahorita, así como ustedes ven la planta, así estoy yo ahorita. <laughs> no me gusta mucho el calor. Eh, sí, el sustrato tiene que tener buen drenaje, con bastante materia orgánica y fertilizaríamos eh, para poder fortalecerla y en el caso de que nos pueda dar flores también. Tendría que ser en primavera y verano. Entonces, lo que haríamos es fortalecerla y así logramos de que nos dé algunas, que nos dé las flores. Poda. En el caso de esta, yo realmente no tengo ninguna intención de podarla porque la idea es que se vea así, tipo arbusto. Pero eh, más adelante veré si es que tanto crece, si es necesario que la tenga que podar. Pero esto se tendría que hacer en invierno. Y lo que vamos a lograr es de que la planta se regenere para que se ponga más atractiva en verano. Pero eso tendríamos, tendrá que verlo cada quien dependiendo cómo se comporte ahí en su casa. Eh, con respecto a las plagas y enfermedades. Es atacada por la mosca blanca. Y la cochinilla algodonosa. Eh, a mí no me ha afectado ninguna de estas plagas, y es que tenemos que tener en consideración, amigos, de que cuando le damos todos los cuidados a cualquier planta, lo que, o sea, lo que ella necesita, entonces va a ser muy difícil que sea atacada por plagas o alguna enfermedad. Como les decía, con respecto al riego, tenemos que tener cuidado con la pudrición de raíces y. En el caso de, de la iluminación, les dije que no le afecta al sol directo, entonces tenemos que mantenerla eh, una iluminación filtrada o posiblemente media sombra. Yo la tengo bajo luz filtrada, en semisombra no. Entonces, no sé cómo se va a comportar en media sombra. Pero por lo demás, es una planta muy hermosa, lástima que ahorita no está en su esplendor, pues más adelante les voy a hacer una una actualización, pero como les digo, esto es debido a esta exposición de sol que está recibiendo. Pero miren, es que es increíble la combinación de colores. Y es que la idea también era que estuviera en esta cuestión para que pudieran darse cuenta de la combinación de colores. Es que es una maravilla. Lo voy a colocar bien. Ahí está. Es una preciosura de planta. Entonces, eh, por lo demás, esos cuidados básicos. Esos serían los cuidados básicos, pero efectivo, de, definitivamente nosotros tenemos que ver cómo se va a comportar cuando la tengamos en nuestra casa. Entonces, eh, muchas gracias por acompañarme nuevamente. Les agradezco por el apoyo recibido en estos meses. Y queridos amigos, no se olviden que Dios nos espera. No dejemos el rosario, no dejemos de orar, porque Dios está ahí esperándonos. No busquemos a Dios solo cuando tenemos problemas, también cuando todo está bien. Él quiere que nos comuniquemos con él eh, a cada momento. Como en algún momento escuché a una, o mejor dicho, he escuchado a algunas personas que dicen que Dios no quiere que uno rece tanto. Efectivamente, es la única manera que nos podemos comunicar con Él, a través de la oración, a través de de rezar y eso tiene que ser todos los días en cualquier momento obviamente a veces no podemos hacerlo pero con la mente sí se puede hacer en cualquier momento entonces gracias por acompañarme que Dios Todopoderoso los bendiga y los cuide junto a sus familias y si él lo permite les traeré nuevo contenido más adelante hasta luego amigos